Iti agtultuloy ang panipapaay ti RSRD production. Dagiti nayo na pagkasapulan iti inaldaw-aldaw dagiti kalugaran iti probinsya ng Ilocos Norte. Babaen iti parangidada ulo da Mr. Ronald Domingo ken Mr. Ronald Saludares gagayem ken kabsat ket sa balimanen iti nagturungan da nga daytoy ket iti barangay Salbang, Paway, Ilocos Norte. Libre apukis ken grocery packs tinaipaay kariti maibilang nga indigents iti barangay 3 Salbang, Paway, Ilocos Norte. Adaytoy ket inyawat ti RSRD Baru Arimat Foundation Incorporated International. Adaytoy ket inwayat da ti maikatlo a gift-giving activity na nipod na irugi ti online TV show ti Baru Arimat di Megamix Singers. Nagyaman ni punong barangay Wilson Sadjan karagiti mangbukbukel ti RSRD Baru Arimat Foundation Incorporated. Pakairmanan dagiti naayat nga sponsors, dagiti talents, officers, kang runaan na ti founder, producer ken talent manager ani Mr. Ronald Idol Domingo. Ken iti biyangmet ni Mr. Ronald Saludares manipod iti isla ti Hawaii nga isuna ti bilbilang tinaso a grupo a Big Boss da. Nga sudah ti maudi no di umuna kadagiti ado nga bendisyon nga umay pa iti barbarangay tayo babaeng kadagiti na ayat iti panagpuspuso na nga nagbalegi kadagiti karir nga ayanda. Kata thank you very much kadagiti Baru Arimat RSRB di nga kukwa ni ayana composer ni founded by Ronald Idol Domingo. At dito nga ba nagtata nga indanon dito RSRB Baru Arimat nga idadauluan dagiti nalalaing kan takunakon nga managtulong ket yaman kami apo ti napalaos kadagiti tulong nga intedyo kadagiti kabaranggayan mi nga nakurkurangan iti gasgasat ket sapay ta ni Apo Dios ti mang subad ken mang tetpay ti adadong bendisyon kada kayo nang nangrona ti salon atyo tay tagtaginayon na kumapo tapno iti gastak ket adado pay digiti kabaranggayan tayo wenno kalugaran tayo nga maited maikan pa iti tulong ket kunakon itinagan iti sibobokel nga barangay Salbang agyaman kami unay iti datoy ta makaited met iti pannakaalay dagiti pada wenno kabaranggayan tayo nga nakurkurang iti panagbiag na. Ditoy anagyaman met dagiti naipayan ti grocery packs ken dagiti naipayan ti serbisyo ti panagpukis. Adaytoy ket indool one met ni Mr. Darrell Nieto. Very much ayat yung nga tumulong ako. Thank you una sa intedyo da kami detoy na grasya. Agyaman kami una. Dede lang ako. Thank Di you. RSRD Baru Arimat di Megamix Singers ket agtaktakwat karagiti nalalaing ako makanta iti probinsya nga Ilocos Norte. Ken iti kabangibang alugar adagitoy ket maikan iti tsansa a makapag-record kadagiti original Ilocano songs ken gapu iti mapaspasaran paylaeng nga pandemya iti sangalubungan ket nairugi ti panagipaayda kadagiti makatulong iti inaldaw a pagkasapulan dagiti nakurkurang laeng ti blessings adaytoy ket ti katulungan ti RSRD Baru Arimat Foundation Incorporated International amang pataod ti maipaay ket dagiti sponsors nga adda iti abroad. Ang nakagasgasat ti baranggayo no mapay sanggabasid deti may bitat na iburay nga tulong ket inanamaen ti RSRD Baru Arimat Foundation International Incorporated nga makaipay kami ti sanggabasid nga tulong kaligitay pada ang nabababalaeng iti klase iti panagbiag na. Actually pagyamanak pay gayam ni Sir Noel Sadjan tayo supay ti may sa kaligitay kina-coordinate ko nga may wayat tata dito giving tayo dito barangay Salbang. Actually dito gagawin dito foundation ni ket mangtulong kadi kitay kastay na ko nabababay ti klase ti panagbiag na ken dito foundation ni hanang dito umayag ti relief goods game ket di kas kada ti may matmatangin ni tata dati libreng gupit
dapat iti feeding program mi, dapat iti bloodletting activity mi, dapat iti paimit ti libre nga reading glasses, ken syempre detoy may kanguro na nagagame deti grupo mi, kaya detoy mang patanor, kaya ditay agbalin nga recording artista, kinagpaisonan na, ito iti recording artist nga napatanor tayon, iti grupo, including ti RP and DCRL Radio Ronda Batak, iti kaunahan nga radyo, iti Northern Luzon, digital iti serbisyo nga ipapay ti grupo, isot ka po na nga yamanin ni, at ti Nabara, nga panang sarabo mi kada kayo, kaya sapay bagang tumanin ti Gundaway, nga may agsubi ka dito ti barangay Salbang, kaya kasamitin halang at ipaway ti pagrekruridaan ti foundation ni yan ket di aga turturo kadi iti nagdudungan nga ili dito'y probinsya ti Ilocos Norte. Actually dalpas mi iti syudad ti Batak, Curimaw, may katlo dito'y paway, ken by next month Marso ket mangpili kami manen ti may nga barangay, may nga ili dito'y segundo distrito nga payan miti sang kabasit nga tulong. Gapoy iti agtultuloy a panagrang ay ti RSRD Group ken ti RSRD Foundation ket adu dagiti personalidad ken grupo amang tartarabay ken daytoy tinagyamanan met ti founder, producer ken talent manager ani Mr. Ronald Domingo. Alakman dito yung Gundaway nga ang yaman manin kadigiti so amin nga ayat nga supporters mang tartarabay ti grupo ti RSRD Baro Arimat online TV show gapuanan ta iti sa balik Gundaway ito'y gift-giving tayo iti barangay Sabang iti Paway Ilocos Norte ket pagyamanak pailing iti so amin nga opisyal iti nadakamat nga barangay karon kini Apo Kapitan na Wilson Sadyan aga sipod ta naparang arod detoy panang sarabo da iti grupo ken pagyamanak pa iti kapsat ta ani Sir Noel Sadyan nga isong arod iti may sapay kadigiti kinontak ko tapno iti kastakit mabukel daytoy nga aktibidad iti barangay da ken pagyamanak nga ibang pangruna ti big boss ti daytoy nga grupo ni Mr. Ronald Saldares ani po iti Honolulu, Hawaii ken amin nga supporters ken followers di online TV show tayo ket sapay kuma kaya ituloy iti mga suporta kada ito'y Karito agundaway ket gapoy ti computer aids a makungkuna ket adu dagiti napartuat nga online programs iti biang ti social media kang runaan na iti Facebook ken YouTube. Adagitoy ti maysa nga us-usaren dagiti tattao tapnon ti kastaket makabuyad da karagiti variety shows ken news platforms anayon a pagalaan iti impormasyon ken pakabuyaan karagiti paggugusto a personalidad iti biang ti show business. Sikalay, come on! Namin ginawa kapat para madagkam na awan makabulon malalaman ko'y puso. Sikalay, biyaw ko. Sikalay, biyaw ko. Sikalay, biyaw ko.